Mes chers compatriotes, bonsoir. Lane 2020 inn montre nou ki nou ena enn sertenn vilnerabilite. Lane 2020 inn montre nou ki nou dan enn sistem depase, ki finn fraziliz nou lekonomi, inn fraziliz nou kote sosial e osi nou kote institisionel. Mes chers compatriotes, se nou bann erer de zizman ki'nn amenn nou dan enn sitiasion kot, akoz lintere personel, nou finn pran bann desizion ki zordi pa'nn get pou pei e nou rant dan enn sitiasion katastrofik. Mes chers compatriotes, kan nou get zis pou nou e nou pe rod galoupe pou gagn plis ki nou kamarad, se pei ki koule. Nou bizin pans pou lepei avan tou. Mes chers compatriotes, linkonpetans dan lane dernier, larogans ki nou'nn trouve, lakoripsion e dimoun ki'nn rod gagn boukou kas pou vinn ris bien vit, inn antrenn mem bann ka kot ziska nou'nn trouv lamor dimoun. Mes chers compatriotes, si ou reflesi, ou pou ariv trouve ki lane dernier, ena pli boukou dimoun inn mor avek swisid e inn mor asasine konpare ar konbien dimoun ki mor akoz Covid virus. Me, mes chers compatriotes, lane 2020 finn osi revey nou, finn kas nou somey, e nou'nn fer boukou travay pou montre lapopilasion ki ena enn lafime ki ti mete dan lizie dimoun, e nou finn tir sa lafime la dan lizie dimoun. Mes chers compatriotes, le virus du Covid, que ce soit fait par l'humain ou par Bondie, me enn zafer li'nn fer nou reflesi ki nou bizin reget nou fonksionnman, ki nou bizin reget sa direksion dan ki nou pe ale la. E nou bizin resantre seki nou pe fer dan Moris otour de nou bann valer, otour de nou bann prinsip, pou nou regagn sa semin di progre ki nou bann granparan inn montre nou la. Li inportan ki nou rekadre tou an 2021 otour de lafami, otour de lanvironnman dan lekel nou viv, e nou reamenn enn sosiete morisienn ki fer nou tou fier ki nou ne lor sa later mama Moris la. Mes chers compatriotes, inn ariv ler asterla an 2021 pou ki sakenn dant nou, nou pran nou responsabilite. Nou bizin reget nou sistem law and order pou amenn boukou plis de sekirite, pou ki kan nou bann dimoun pe mars lor lari, kan nou viv dan nou lakaz, e nou kone nou dan enn sistem ki pe fonksione pou le bien de tou lemonn. Nou pou bizin reget nou sitiasion ekonomik, ena bann desizion extrememan inportan ki nou pou bizin pran, pou ki nou kapav sorti dan sa marasm ekonomik kot nou ete la, avek tou bann rezerv de Labank Santral ki'nn fini dilapide, pou ki nou kapav remet tou a bon por e bouz dan direksion ki bizin ale. Nou pou bizin, biensir, reget le kote sosial osi. Ena boukou dimoun ki pe fer ditor le kote sosial a Moris, e nou pou bizin kapav sirpas sa bann obstak ki zot pe rod mete pou diviz lasosiete morisienn. Zame nou pa bizin les sa arive. Mes chers compatriotes, inn ariv ler pou ki tou Morisien leve kouma enn sel lepep, enn sel nasion an 2021, pou ki nou redres nou sosiete, redres nou pei, reamenn lazwa de viv e reamenn enn sistem kot nou kapav vremem al ver laprosperite. Parski sinon, lemonn pou fini kit nou pou ale. Mes chers compatriotes, an 2021, nou pou bizin fer fas plizier defi. Nou pou bizin relev sa bann defi la. Tou bann konsekans de seki inn arive an 2020, so bann reperkision, so bann ramifikasion, ke se swa o nivo di konfinnman, ke se swa o nivo bann dimoun ki'nn rod anrisi zot mem pandan le konfinnman, avek bann zafer kouma Pack and Blister, kouma Hyperpharm, e osi bann ka de koripsion kouma nou'nn trouve dan zafer Saint-Louis, bann katastrof ki nou'nn trouve avek linkonpetans dan zafer Wakashio, kot bizin sak kou depann lor bann exper, kot nou'nn trouv bann skandal kouma Angus Road, ki ankor la e pankor termine. E nou'nn trouv osi bann zafer kouma lafer Kistnen, ki'nn antrenn ziska mor dom, avek tou enn sistem disfonksionel. Nou pou bizin kapav relev sa bann defi la an 2021 pou ki nou ramenn enn nouvo model avek enn sosiete ki boukou pli zis, boukou pli ekitab e ki fonksionn pou tou dimoun. Mes chers compatriotes, kan nou get lasitiasion ekonomik an 2021, fode pa nou anbet noumem. Enn paket dimoun pou rod fer ou krwar ki tou zafer bon e ki tou pe deroul kouma bizin e ki travay la pe fer. Me tel n'est pas le cas. Nou bizin get larealite anfas e mo pe vinn koz laverite divan ou. Pou ena boukou somaz, avek Redundancy Board ki zot inn Postpone ziska 30 zin 2021, pou ena boukou antrepriz ki pou bizin ferme, pou al an administrasion oubien mem an receivership. Nou pou ena enn eskalasion de pri, lafret pe monte, tou bann pri pou monte, ke se swa bann prodwi de konsomasion, ouswa mem pou lakonstriksion, oubien mem pou bann lezot zafer ki dimoun aste dan pei. Nou pou bizin aksepte ki nou pe al fer fas enn sitiasion difisil, kot boukou fami pou bizin kapav viv lor ti kas ki zot ramase e napa fer bann larzes depans kas brik-a-brak. Nou dan enn sitiasion kot le tourism pa pou ena solision lane prosenn. E nou pou bizin travay pou trouv bann solision mwayin term, lon term pou le tourism e tou bann aktivite ekonomik ki asosie avek nou bann lotel. Nou pou bizin kapav sort lor sa lalis nwar de Linion Eropeenn e osi fer de sort ki nou sekter finansie repran, nou sekter banker repran. Si napa, nou pou trouv nou dan enn sitiasion extrememan difisil an 2021. Nou pou bizin fer de sort ki le komers travay boukou pli bien e dan enn direksion ki bizin. E pou sela, pou bizin ena boukou de diplomasi ki exerse avek bann nouvo trete internasional ki pou bizin signe, pou ki nou pei kapav retrouv enn lavantaz konpetitif e nou kapav export nou bann prodwi, pou ki vremem Morisien gagn travay, nou kre lanplwa, nou prezerv seki ena dan la mazer parti de ka, me kre lanplwa pou bann nouvo ki pe vinn sur le marché du travail osi. Mes chers compatriotes, li extrememan inportan ki le sekter agrikol, nou kapav prodwir seki nou konsome. Nou pa pou kapav zet kas pei zis pou inporte a sak fwa, e ki finalman nou trouv nou dan enn sitiasion kot bann prodwi de baz ki nou konsome, nou pa pe kapav prodwir lokalman. Nou pou bizin kapav fer sa. Nou bizin kapav nouri noumem, lerla ki nou vinn enn nasion for. Manze dan nou pei bizin kapav prodwir lokalman. Mes chers compatriotes, sa lane la, sak Morisien, sak Morisienn pou bizin kapav fer limem vinn pli prodiktif. Nou pou bizin fer omwin 10 a 20% plis ki seki nou abitie fer. Ki enn dimoun pe travay o pli ba de lesel, ouswa enn dimoun ki pe travay pli lao posib, li pou bizin sirpas limem pou li pli prodiktif par omwin 10 a 20%, pou ki prodiktivite nasional, kan nou get li kolektif, pei la mem so prodiktivite kapav bouz divan. Mes chers compatriotes, sa lane la, nou met enn lord serye dan nou pei. Nou bizin fini tou sa bann gaspiyaz, nou bizin fini bann depans initil, bann larzes, bann saler mirobolan ki pe peye, pou bizin kapav diminie, pou ki pei la redrese e nou kapav al dan direksion ki bizin gagne. 2021, nou le nou pa le, se enn lane de boukou de sakrifis, me boukou de disiplinn, boukou retourn ver nou bann valer, retourn ver seki nou bann granparan inn montre nou, pou ki nou kapav ariv dan enn sitiasion kot nou kapav progrese ankor enn fwa. Mes chers compatriotes, kan nou pou get le model aktiel, nou pou trouve ki li pe amenn nou ver ladekadans. Nou pou trouve ki linkonpetans ki ena zordi zour, li pe amenn nou dan enn sistem kot nou pa pou kapav get 10 an, 15 an, 20 an divan. Lemond limem pou evolie post-Covid. Tou seki pou arive apre lavaksinasion, apre ki tou bann zafer inn rekoumans rant dan lord, li pou bouz avek lateknolozi. Ou pou trouv boukou bann pei zordi zour, kan pe koz work from home, pou ena mwins dimoun ki vwayaze, dimoun pe bizin travay depi zot lakaz. Nou pou trouv nou sistem ledikasion ki pou sanze, ki vinn boukou plis online. Zanfan pou bizin fer devwar lor computer online, soumet zot bann devwar pou bann profeser korize, retourne online. Kan ou pou trouv an term bann meeting ki pou fer, tou pou boukou plis an term de video conferencing. Ou pa pou gagn dimoun bouze depi Mahebourg, enn lot bouze depi Cap Malheureux pou vinn zwenn dan Port Louis, asize, koze, li pou fer elektronikman online. Nou pe bouz ver enn lemond dizitalize. E si Lil Moris an 2021 pa fini prepar li pou sela, ki nou kontan ki li koumsa ou nou pa kontan ki li koumsa, se enn lot deba. Me selman kan lemond pou kit nou pou ale, nou pou res enn nasion ki res alaryer. E nou pa pou kapav progres avek seki lemond pe fer. Nou bizin met sa bann baz la tre vit, la, set ane si, 2021, pou ki nou kapav fer fas seki pou arive dan le 5, 10 prosenn zane. Nou ena boukou sistem arkaik a sanze. Nou ena enn konstitision avek boukou de lwa ki blok nou dan nou fonksionnman. E la, nou bizin enn lekip solid pou kapav ale al sanz tou sa. E neseserman, li pou pas par et o parlman, parski se o parlman ki bann lalwa vote. Se o parlman ki nou pou vini, nou pou sanz enn sistem. E pou sela, fode ki ou, ou kapav fer seki bizin pou met nou laba, pou nou kapav fer travay ki bizin fer. E kan mo pe dir nou, se tou bann Morisien konpetan ki dakor pou travay pou zot pei, ki dakor pou met lintere personel de kote, ki dakor pou bliye lorgey, lego, e get li an term enn patriot pou li travay. E so satisfaksion, se sera ki enn zour dimoun pou rekonet seki li fer pou lepei. E non pa ki li pou gagn 10 lakaz, 10 loto, oubien gagn enn ta rises. Se pa sa le bi. Me se a ou de met sa sirkonstans la dan enn fason kot pou kapav ale al fer sa. Sa se defi de lane 2021. Mes chers compatriotes, azordi nou ariv lor sa tournan la. E tou retourn dan ou lame. Si ou swazir, nou pou kapav sanz tou ansam. Sur ce, mes chers compatriotes, mo swet ou enn tre bonne et heureuse année 2021. Meilleurs vœux à vous et à votre famille de la part de Roshi Bhadain et de mo fami. Merci beaucoup. Bonne année.